Siamo a Castel del Monte, il più bel paese d'Italia, e oggi in questa bella discesina tutti i giovani di un'età compresa tra X e Y e anche Genò, bello, austero, Antonio Di Clelia pure lui. Questi sono la cosiddetta picciumaia, cioè quelli poi piccoli ragazzi, ma ci sono anche i bambini e anche i nonni. Stasera assisteremo il vicinato, più o meno vicino, toni, qualcuno ne conosco proprio bene, altri di meno, però si possono anche presentare. Parli francese? Non fermiamoci così, andiamo oltre. Stasera sarà uno spettacolo di classe, fatto da castellani che non dimenticano le origini. Tra di noi, Enzio. Come va? Queste sono le eccellenze di questo paese, che non si scordano mai della bellezza del luogo. Giancarlo verrà nei prossimi giorni, penso che verrà, genuino come al solito, il nipote di Miliana. Si ricordi tutto? Ma mi ricordo tutto. Lui vissuto a Parigi, oggi è castellano doc, è tornato perché a Castel del Monte l'aria è buona e non soltanto. Poi ci sono anche pescaresi che hanno adottato Castel del Monte. Per portare che il giorno mi portiamo di dove stai? Quasi. Di qua ci sono castellani che sono immigrati in Francia, che hanno fatto la vita dell'emigrante dura, però l'estate vengono qua e sono felici. Ci sono poi belle ragazze che si mantengono belle nonostante il tempo che passa lentamente. Poi ci sono anche delle altre personalità. Di dove? Di dove sei? Di Castello? No. Di Roma. Di Roma, amanti dell'arte, della musica, per godersi una bella serata. Ma di Roma con amici di amici. Proprio così, casualmente. Andiamo a sentire le emozioni di ciò che avviene prima, perché cari amici vicini e lontani, voi adesso vedrete queste tre personalità che ci daranno momenti di estasi, le emozioni. Voi che siete lontani e che vedrete, non sapete cosa c'è prima. E prima la chiacchierano, raccontano, e invece voi state mettendo a punto gli ultimi pezzettini di quel puzzle che poi diventa una bella serata di Castel del Monte. Poi prendiamo anche un ragazzo, figlio di un grande, diciamo, lavoratore di Castel del Monte, Fernando. Calma, che io Fernando lo conoscevo bene. No, questa è cosa che te me. È una cosa che può fare anche delle cose. State zitta. Giuseppe ha distratto la mia attenzione, io invece vado scendendo, riprendendo quelli che sono i giovani di oggi, che ascoltano, però anche stanno ascoltando un'altra cosa. Poi nel durante sei di Castel del Monte tu? No, mia moglie è di Castel del Monte. Quindi sei uno di un neofita. Un cittadino onorario, chiamiamo così. Allora sei una personalità. Sei più di un indigeno, perché l'indigeno è nato, è naturale che stia qui. Quindi allora hai avuto la residenza ufficiale. Volevamo prima di tutto ringraziare l'amministrazione comunale di Castel del Monte per averci invitato. L'anno scorso era stata un po' una cosa improvvisata, invece quest'anno
siamo nella programmazione normale, diciamo, tra virgolette. E quindi grazie all'amministrazione e al sindaco. Dopodiché vorrei ringraziare il maestro Orazio Tuccella, direttore dell'Officina Musicale, che è stato lui a avere questa idea di Il revient à ma mémoire. Perché? Perché il francese è diventato quasi la seconda lingua di Castel del Monte. Proprio oggi tante persone immigrate, i loro figli, insomma questa cultura della canzone francese è rimasta impressa, e quindi Orazio, che anche lui è stato colpito da questa, diciamo, da questa presenza del francese, ha avuto questa bella idea di organizzare questo momento musicale, ecco, di ricordo, il revient à ma mémoire vuol dire mi torna in mente. Poi vorrei ringraziare Felicia, perché l'anno scorso l'abbiamo ringraziata alla fine, però c'era rumore e non si è sentito, perché Felicia ci dà oltretutto ci fa pure il caffè e ci dà la replica. Allora, grazie Felicia. E adesso, se volete, iniziamo. In Normandia, qualche giorno prima del 6 maggio 1944, sulle onde di Radio Londra, i partigiani sentirono i primi versi di una poesia del famoso poeta Paul Verlaine. La scelta di questi versi era simbolica. Il più grande sbarco della storia era stato annunciato. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocante et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Oh, j'aimerais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la peine. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la peine. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais.
Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Le désert du Sahara. Quelque chose s'était cassé dans mon moteur. Et comme je n'avais avec moi ni mécanicien, ni passager, je me préparais à essayer de réussir tout seul une réparation difficile. C'était pour moi une question de vie ou de mort. J'avais à peine de l'eau à boire pour 8 jours. Le premier soir, je me suis donc endormi sur le sable à 1000 milles de toute terre habitée. J'étais bien isolé. J'étais bien plus isolé qu'un naufragé sur un radeau au milieu de l'océan. Alors vous imaginez ma surprise au lever du jour quand une drôle de petite voix m'a réveillé. Elle disait « S'il vous plaît, dessine-moi un mouton. » Hein? Dessine-moi un mouton. J'ai sauté sur mes pieds, comme si j'avais été frappé par la foudre. J'ai bien frotté mes yeux, j'ai bien regardé, et j'ai vu un petit bonhomme tout à fait extraordinaire qui me considérait gravement. Voilà le meilleur portrait que plus tard j'ai réussi à faire de lui. Mais mon dessin, bien sûr, est beaucoup moins ravissant que le modèle. Ce n'est pas ma faute. J'avais été découragé dans ma carrière de peintre par les grandes personnes à l'âge de 6 ans. Et je n'avais rien appris à dessiner, sauf les boas fermés et les boas ouverts. Je regardais donc cette apparition avec des yeux tout ronds d'étonnement. N'oubliez pas que je me trouvais à 1000 milles de toute région habitée. Or, mon petit bonhomme ne me semblait ni égaré, ni mort de fatigue, ni mort de faim, ni mort de soif, ni mort de peur. Il n'avait en rien l'apparence d'un enfant perdu au milieu du désert du Sahara, à 1000 milles de toute région habitée. Quand je réussis enfin à parler, je lui dis « Mais qu'est-ce que tu fais là ?» Et il me répéta alors, tout doucement, comme une chose très sérieuse, « S'il vous plaît, dessine-moi un mouton !» Quand le mystère est trop impressionnant, on n'ose pas désobéir. Aussi absurde que cela me sembla à 1000 milles de tous les endroits habités et en danger de mort, je sortis de ma poche une feuille de papier et un stylographe. Mais je me rappelais alors que j'avais surtout étudié la géographie, l'histoire, le calcul et la grammaire. Et je dis au petit bonhomme, avec un peu de mauvaise humeur, que je ne savais pas dessiner. Il me répondit « Ça ne fait rien, dessine-moi un mouton !» Comme je n'avais jamais dessiné un mouton, je refis pour lui l'un des deux seuls dessins dont j'étais capable, celui du boa fermé.
je fus stupéfait d'entendre le petit bonhomme me répondre « Non, non, je ne veux pas d'un éléphant dans un boa. Un boa, c'est très dangereux. Et un éléphant, c'est très encombrant. Chez moi, c'est tout petit. J'ai besoin d'un mouton. Dessine-moi un mouton. » Alors, j'ai dessiné. Il regarda attentivement, puis, non, celui-là est déjà très malade. Fais-en un autre. Je dessinais. Mon ami sourit gentiment, avec indulgence. Tu vois bien, ce n'est pas un mouton, c'est un bélier, il a des cornes. Je refis donc mon dessin, mais il fut refusé, comme les précédents. Celui-là est trop vieux. Je veux un mouton qui vive longtemps. Alors, faute de patience, comme j'avais hâte de commencer le démontage de mon moteur, je griffonnais ce dessin-ci et je lançais. Ça, c'est la caisse. Le mouton que tu veux est dedans. Mais je fus bien surpris de voir s'illuminer le visage de mon jeune juge. C'est tout à fait comme ça que je voulais. Crois-tu qu'il faille beaucoup d'herbe à ce mouton? Pourquoi? Parce que chez moi, c'est tout petit. Oh, ça suffira sûrement. Je t'ai donné un tout petit mouton. Il pencha la tête vers le dessin. Oh, pas si petit que ça. Tiens, il s'est endormi. Et c'est ainsi que je fis la connaissance du Petit Prince. Tout cul sous ton poule, il y a la rue qu'aime ma boule, joli monde. À ton cœur, à ton cou, et le bonheur par en dessous, joli monde. T'as le rimel qui fout le camp, c'est le dégel des amants, joli monde. Notre prairie, ça sent bon, faisant bon, aux amis, joli monde. T'es qu'une fleur de printemps qui se fout de l'air et du temps. T'es qu'une rose éclatée que l'on pose à côté, joli monde. T'es qu'un brin de soleil dans le chagrin du réveil. T'es qu'une lampe qu'on éteint comme une lampe au matin, joli monde. Tes baisers sont pointus comme un accent aigu, joli monde. Tes petits seins sont du jour à la coque, à l'amour, joli monde. À barrière de froufrou, faut se la fermer, c'est doux, joli monde. Un violet tel violon qu'on violente, et c'est bon, joli monde. T'es qu'une fleur de passe-temps qui se fout de l'heure et du temps. T'es qu'une étoile d'amour et que l'on toile au bout, joli monde. T'es qu'un point sur les i du chagrin de la vie. T'es qu'un point sur ton avance que j'oublie, joli monde. Qu'une paire de mirettes au poker des conquêtes, joli monde. T'as qu'une rime au bonheur, faut que ça rime ou que ça pleure, joli monde. T'as qu'une source au milieu qu'éclabousse du bon Dieu, joli monde. T'as qu'une porte en voile blanc que l'on pousse en chantant, joli monde. T'es qu'une pauvre petite fleur qu'on guimauve et qui meurt. T'es qu'une femme à repasser quand
avec la mer du Nord pour dernier terrain vague, que des vagues de dunes pour arrêter les vagues, et de vagues rochers que les marées dépassent et qui ont à jamais le cœur à marée basse, avec infiniment de brumes à venir, avec le vent de l'ouest. Écoutez-le tenir, le plat pays qui est le mien, avec un ciel si bas qu'un canal s'est perdu, avec un ciel si bas qu'il fait l'humilité, avec un ciel si gris qu'un canal s'est pendu, avec un ciel si gris qu'il faut lui pardonner, avec le vent du nord qui vient s'écarteler, avec le vent du nord, écoutez-le craquer, le plat pays qui est le mien, avec de l'Italie qui descendrait l'Escaut, avec Frida la blonde quand elle devient Margot, quand les fils de novembre nous reviennent en mai, quand la plaine est féconde et tremble sous juillet, quand le vent est au rire, quand le vent est au blé, quand le vent est au sud, écoutez-le chanter. Le plat pays qui est le mien. Vogliamo stringere forte in braccio la felicità fino a schiacciarla. Allora c'è uno strano e doloroso divorzio tra l'uomo et la félicité. Il n'y a pas d'amour heureux. Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin, eux qu'on retrouve au soir, désœuvrés, incertains? Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Et cela, sans savoir, nous regarde passer, répétant après moi les mots que j'ai tressés et qui, pour tes grands yeux, tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson, ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson, ce qu'il faut de regret pour payer un frisson, ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Il n'y a pas d'amour qui ne soit ta douleur. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit meurtri. Il n'y a pas d'amour dont on ne soit flétri. Et pas plus que de toi, l'amour de la patrie. Il n'y a pas d'amour qui vive de pleurs. Et il n'y a pas d'amour heureux. Mais c'est notre amour à tous les deux. Près de la fontaine, couverte de vignes vierges et de toiles d'araignée,
béton près des HLM a fait place à l'usine et au supermarché. Les arbres ont disparu et ça sent l'hydrogène sulfuré. L'essence, la guerre, la société, ce n'est pas si mal et c'est normal, c'est le progrès. Ogni volta che torno qui in mezzo a queste montagne, basta un panorama, un profumo, una parola per riportarmi 40 anni fa all'epoca della mia infanzia. Questo salto nella memoria, involontario, è stato spiegato in maniera bellissima da Marcel Proust attraverso la sua Madeleine. Il y avait déjà bien des années que de Combray, tout ce qui n'était pas le théâtre et le drame de mon coucher n'existait plus pour moi. Quand un jour d'hiver, comme je rentrais à la maison, ma mère, voyant que j'avais froid, me proposa de me faire prendre, contre mon habitude, un peu de thé. Je refusais d'abord et, je ne sais pourquoi, me ravisais. Elle envoya chercher un de ces gâteaux courts et dodus appelés Petite Madeleine, qui semble avoir été moulé dans la valve rainurée d'une coquille de Saint-Jacques. Et bientôt, machinalement, accablé par la morne journée et la perspective d'un triste lendemain, je portais à mes lèvres une cuillerée du thé où j'avais laissé s'amollir un morceau de madeleine. Mais à l'instant même où la gorgée mêlée des miettes du gâteau toucha mon palais, je tressaillis, attentif à ce qui se passait d'extraordinaire en moi. Un plaisir délicieux m'avait envahi, isolé, sans la notion de sa cause. Il m'avait aussitôt rendu les vicissitudes de la vie indifférentes, ses désastres inoffensifs, sa brièveté illusoire, de la même façon qu'opère l'amour en me remplissant d'une essence précieuse. Ou plutôt, cette essence n'était pas en moi, elle était moi. J'avais cessé de me sentir médiocre, contingent, mortel. D'où avait pu me venir cette puissante joie? Je sentais qu'elle était liée au goût du thé, du gâteau, mais qu'elle le dépassait infiniment. Ne devait pas être de même nature. D'où venait-elle? Que signifiait-elle? Où l'appréhender? Je bois une seconde gorgée où je ne trouve rien. Mais en moi, il l'y a éveillée, mais ne la connaît pas et ne peut que répéter indéfiniment, avec de moins en moins de force, ce témoignage que je ne sais pas interpréter et que je veux au moins pouvoir lui redemander et retrouver intact à ma disposition tout à l'heure pour un éclaircissement décisif. Je pose la tasse et je me tourne vers mon esprit. C'est à lui de trouver la vérité. Mais comment? Grave incertitude. Toutes les fois que l'esprit se sent dépassé par lui-même, quand lui, le chercheur, est tout ensemble le pays obscur où il doit chercher et où tout son bagage ne lui sera de rien. Chercher? Pas seulement. Créer. Il est en face de quelque chose qui n'est pas encore et que seul il peut réaliser, puis faire entrer dans sa lumière.
que toi d'horizon et de connaître des saisons que par la douleur du partir et à perdre la raison. Ah, c'est toujours toi qu'on blesse, c'est toujours ton miroir brisé, mon pauvre bonheur, ma faiblesse. Toi qu'on insulte et qu'on délaisse, dans toute chair martyrisée, aimer à perdre la raison, aimer à non savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. La faim, la fatigue et le froid, toutes les misères du monde, c'est par mon amour que j'y crois. En elle je porte ma croix, et de leur nuit ma nuit se fonde. Aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon et ne connaître de saison que par la douleur du partir, aimer à perdre la raison. Oui, femme, quoi qu'on puisse dire, vous avez le fatal pouvoir de nous jeter par un sourire dans l'ivresse ou le désespoir. Oui, deux mots, le silence même, un regard distrait ou moqueur peuvent donner à qui vous aime un coup de poignard dans le cœur. Oui, votre orgueil doit être immense, car grâce à notre lâcheté, rien n'égale votre puissance, sinon votre fragilité. Mais toute puissance sur terre meurt quand l'abus en est trop grand. Et qui sait souffrir et se taire s'éloigne de vous en pleurant. Quel que soit le mal qu'il endure, son triste sort est le plus beau. J'aime encore mieux notre torture que votre métier de bourreau. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme au
chagrins s'effacent, heureux, heureux à en mourir. Quand il me prend dans ses bras et qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est pour moi, pour lui dans la vie. Il a dit un jour la vie. Dès que je l'aperçois, alors je sens en mon cœur qui bat. La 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 la, mon cœur qui bat. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là, accroché ses lilas jusque sous mon fenêtre. Et si l'humble garni qui nous servait de nuit ne payait pas de mine, c'est là qu'on se connut, toi qui criais famine et toi qui faisais nu. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots contre un bon repas chaud nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème, ça voulait dire tu es jolie. La bohème, et nous avons tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer des nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche. Et ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin devant un café crème. Épuisé mais ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie. La bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, et nous vivions de l'air du temps. Quand au hasard des jours, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse,
presque. Car si je réussis, c'est extraordinaire. Ils ont raison d'attendre. Ils ne seront pas déçus. Je sens que je m'arrondis comme une montgolfière. Je vais quitter la terre, personne ne me reverra plus. J'ai commencé ce matin aux petites aurores, avec un muscadet derrière les fagots, qui glissait comme du velours. D'ailleurs, j'en rêve encore. Et 2-3 petites kires qui étaient bien rigolos. Vers midi, je marchais sur des pompes à bascule. C'est là que j'ai compris que j'allais m'envoler. Et c'est un travail très dur. Si t'avances pas, tu recules. L'ivresse est un pays, il faut pas rigoler. Les gens qui picolent sans aucun savoir-faire. Eh bien voilà les gens qui s'envoleront jamais. Qui ne cesseront pas de ramper. Qui quitteront jamais terre. Alors que moi, je sens que ça va pas tarder. Je vais survoler Paris comme un ange véritable. J'aimerais bien pouvoir emmener mes potes avec moi, mais comme ils se foutent de moi parce que je monte sur la table, je vais m'envoler tout seul. Et je les enverrai pas. Et 8 heures du soir, il y a 12 heures que je travaille. Je me sens tout léger, comme un petit oiseau. Me voilà sur le trottoir, avec des gens qui braillent. Je vais prendre mon mélan. Je serai tellement beau que tous ces connards-là en auront plein la vue. Allez hop, c'est parti. Non, c'est pas pour ce soir. Il y a 20 ans que je m'exerce. C'est toujours peine perdue. Bon, j'essaie encore demain. Après, j'arrête de boire. J'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule. La foule vient me jeter entre ses bras. Emporté par la foule qui nous entraîne, écrasé l'un contre l'autre.
une folle farandole, je suis emportée au loin. Et je crispe mes poings, maudissant la foule qui me vole. L'homme qu'elle m'avait donné, que je n'ai jamais retrouvé. Moi, j'attendais que sa mère sortît. Puis, je venais m'asseoir près de sa chaise pour lui parler le soir, à mon aise. Que de printemps passés avec leurs fleurs, que de feux morts et que de tombes closes. Se souvient-on qu'il fut jadis des cœurs? Se souvient-on qu'il fut jadis des roses? Elle m'aimait. Je l'aimais, nous étions deux purs enfants, deux parfums, deux rayons. Dieu l'avait faite ange, fée et princesse. Comme elle était bien plus grande que moi, je lui faisais des questions sans cesse, pour le plaisir de lui dire pourquoi. Et par moments, elle évitait, craintive, mon œil rêveur qui la rendait pensive. Puis j'étalais mon savoir enfantin, les jeux, la balle et la toupie agile. J'étais tout fier d'apprendre le latin. Je lui montrais mon Phèdre et mon Virgile. Je bravais tout, rien ne me faisait mal. Je lui disais, mon père est le général. Quoi qu'on soit femme, il faut parfois qu'on lise dans le latin, qu'on épelle en rêvant. Pour lui traduire un verset à l'église, je me penchais sur son livre souvent. Un ange ouvrait sur nous son aile blanche, quand nous étions à Vêpres le dimanche. Elle disait de moi, c'est un enfant. Je l'appelais Mademoiselle Lise. Pour lui traduire un psaume bien souvent, je me penchais sur son livre à l'église, si bien qu'un jour, vous le vîtes, mon Dieu, sa joue en fleurs toucha ma lèvre en feu. Jeunes amours si vite épanouis, vous êtes l'aube et le matin du cœur. Charmez l'enfant, extases inouïes, et quand le soir vient avec la douleur, charmez encore nos âmes éblouies, jeunes amours, si vite épanouis. Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers. Je revois ma blouse noire lorsque j'étais écolier. Sur les chemins de l'école, je chantais à pleine voix
la joie et la douleur. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tant d'insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Mon village au clocher, aux maisons sages, où les enfants de mon âge ont partagé mon bonheur. Oui, je t'aime, je te donne ce poème. Oui, je t'aime, dans la joie et la douleur. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Je t'ai gardé dans mon plus petit, je me suis dit c'est dans la poche, ce mignon-là, c'est bon. Il m'arrivait jusqu'à l'épaule, mais il était ramené comme tout. Il m'a suivi jusqu'à ma pupille, et j'ai crié vas-y, fais-moi mal, Johnny, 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 envoie-moi au ciel. Zoom, fais-moi mal, Johnny, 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 moi j'aime l'amour qui fait boum. Johnny fait du mal, Johnny fait du mal, Johnny fait du mal, Johnny fait du mal. Il n'avait plus que ses chaussettes, des belles jaunes avec des règles. Il m'a regardé d'un œil bête, il comprenait rien de malheureux. Mais il m'a dit l'air désolé, je n'ai pas de mal à une bouche. Il m'énervait, je l'ai giflé, et j'ai crassé des nerfs farouches. Fais-moi mal, Johnny, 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 envoie-moi au ciel. Zoom, fais-moi mal, Johnny, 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 moi j'aime l'amour qui fait boum. Il va lui faire mal, il va lui faire mal, il va lui faire mal, il va lui faire mal. Croyant qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. Je lui ai donné tous les noms de la terre et encore d'autres bien moins. Ça l'a réveillé aussi sec et il m'a dit arrête mon chat, tu prends vraiment pour un bobet. Je vais t'en refiler de la série noire. Tu me fais mal, Johnny, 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 pas avec les pieds. Si, Tu me fais mal, Johnny, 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 j'aime pas l'amour qui fait bing. il lui a fait mal, il lui a fait mal, il lui a fait mal, il lui a fait mal. Il a remis sa petite chemise, son petit complet, des petits souliers. Il est descendu l'escalier en me laissant une épaule d'église. Pour les voyous de cette espèce, c'est bien la peine de faire des faits. Maintenant je lève le plein la fesse, et plus jamais je ne dirai fais-moi mal, Johnny, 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 envoie-moi au ciel. Boum, fais-moi mal, Johnny, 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 moi j'aime l'amour qui fait boum. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau, sans mentir. Si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour lui montrer sa belle voix, ouvre un large bec, et laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur
vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau honteux et confus jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y reprendrait plus. Il y a toujours des taxis en maraude qui vous chargent en fraude avant le stationnement, où il y a encore l'agent des taxis. Au café, on voit n'importe qui boit n'importe quoi, qui parle avec ses mains, qu'elle a depuis le matin. Au café, il y a la scène, n'importe quelle heure, elle a ses visiteurs qui la regardent dans les yeux, ce sont ses amoureux. À la scène, il y a ceux qui ont fait leur lit près du lit de la Seine et qui se lavent à midi tous les jours de la semaine dans la Seine. Puis il y a les autres, ceux qui en ont assez parce qu'ils en ont vu trop et qui veulent oublier, alors ils se jettent à l'eau. Mais la Seine, elle préfère voir ces jolis bateaux se promener sur elle et au fil des sous jouer au caravelle. Sur la Seine, les ennuis, il n'y en a pas qu'à Paris, il y en a dans le monde entier. Oui, mais dans le monde entier, il n'y a pas partout Paris. Mais là, l'ennui, à Paris, au 14 juillet, à la lueur des lampions, on danse sans arrêt aux soldats dans les rues. Depuis qu'à Paris, on a pris la Bastille, dans tous les faubourgs et à chaque carrefour, il y a des nains et il y a des filles qui sur les Paris sans arrêt des jours font des tours et des tours à Paris. Allez, une petite chanson. C'est quoi la chanson nationale? No, Dus Franz. Chante. Dus Franz, bellissimo. È il 100° anniversario della nascita di Charles Trenet. Il revient à ma mémoire un souvenir familier. Je revois ma blouse noire lorsque j'étais étoilée. Sur les chemins de l'école, je chantais à pleine voix des romances sans paroles, vieilles chansons d'autrefois.
ci sono reporter da tutta Italia che sono venuti qui stasera a Castel del Monte per onorare Maria and Company, e sarebbe bello sapere anche insomma un po' di storia di questi attori, cantanti di Castel del Monte. Abbiamo alcune personalità che vogliono... Mannaggia la pupazza! Maria, ma questa Maria, figlia di chi è? Per avere un po' un riscontro. Ah, è sposata con un figlio con un castellano. Ma lei non è di Castel del Monte? Lei no. Lei no, è francese. Però è acquisita, no, ha l'origine italiana anche lei. L'origine italiana anche lei, però ha sposato un castellano. Esatto. E quindi ama Castel del Monte. Esatto, ci riviene sempre in ogni occasione di inverno come d'estate. Come d'estate. E come la chiamiamo? Il marito, come gli diciamo al marito? Il marito... Perché a Castel del Monte se diciamo il cognome non diciamo niente. Al marito di Maria. Che marito? È questa che è cantata. Come gli dicono al marito? Al marito come gli dicono? Di Pataloc. E allora vabbè, come si chiama il marito? Quello che fa il film che cosa? Si chiama. No, io lo so però. Come si chiama il marito di Maria che ha cantato? Il suo nome. Renzo di Pataloc. Come è andata quest'oggi? La Bohème m'a fait pleurer. Andiamo tra il pubblico a vedere, a sentire alcuni commenti. A sentire alcuni commenti. Allora, cara signora, mamma di Maria Grazia, com'è andato lo spettacolo? Benissimo. Ma sta cantante è brava proprio, eh? Quella è mia nuora. Ma parla Giuseppina che è la suocera. Quindi tu sei la mamma di Renzo, ecco, il brava. marito di Maria. Sì. Allora puoi parlare anche un po' più Francese. sta nuora, com'è? Brava. Solo brava, dici? Sì, ma mo sta lontano, la vede una volta all'anno, lei dice ma porca che deve essere brava. Io sono sempre la suocera però. No. No, perché la Madonna non la voleva manco di zucchero la suocera, allora sono sempre la suocera. Perché sono brava. Allora, la suocera di Maria. Ecco, bravo. In questo momento a Castel del Monte, dopo lo spettacolo, sta dicendo a Tele Ugo Spiga, che trasmetterà in diretta questo filmato, che lei è suocera, ma gli vuole bene come una mamma. Sì, hai ragione, questa è ragione, questo è sicurissimo. C'è anche un ex corrispondente del centro. Lui è venuto dalla città adriatica al paese natio per gustare una serata d'eccezione insieme ai suoi amici. Anche il generale abbiamo qui. E io allora chiedo così umilmente le vostre impressioni. Dagli l'impressione. Ma io sono di parte. Allora lui è di parte. Sono partigiano, no, ma nel senso che l'ho ideata io sta cosa. Allora, l'ideatore. Mi sembra. L'ideatore. Non puoi chiedere all'oste com'è il vino, perché l'oste ti risponde che. A me sembra un Gentili amici vicini e lontani, l'organizzatore no, ideatore. Non sono organizzatore, io ho inventato questa. L'ideatore che vogliamo nominare nella persona di Orazio Ducella. Orazio Ducella, piacere. From Castel del Monte. Ugo. Alla seconda puntata, là si beve. Ecco, vieni qua. Generale. L'ideatore. Allora, dimmi. Siamo in diretta. Perfetto. Abbiamo un generale. Benissimo. il Dell'aeronautica quale- militare. E ci tengo. E ci tiene. Lui normalmente vola alto, però stasera a Castel del Monte si è adagiato su una valle per ascoltare la memoria di Proust, ma anche le canzoni che Maria ci ha deliziato. Cosa pensa, cosa dice, Pur non capendo una parola di francese ho capito tutto.
infatti, chi ha volato alto è stato Maria con i suoi amici e ha fatto volare alto anche noi. E noi infatti Questa è una grande ringraziamo soddisfazione. queste belle personalità che questa sera si sono riunite qui a Castel del Monte. Grazie a voi e un buon brindisi. Le scale del successo. Grazie. Maria, adesso ho scoperto chi sei, nel senso che ho parlato con tua suocera, perché ho chiesto prima, ma Maria è castellano? No, ha sposato un castellano. Come si chiama? Renzo. Come gli dicono? Renzo di Patalocca. No, di Patalocca. Di Finese. Di Finese. Beh, allora qualcuno mi ha indirizzato male. No. Comunque, io ho intervistato tua suocera e alla fine abbiamo concluso così. Tu sei la suocera, ma gli vuoi bene come una mamma. Sì.